jienv tengx mbuo zoux nzunc sic nyeic zipv. Laengz zingh gorx oc. Yie mbuo yaac daaih tengx jienv yietc zungv a'hneiv laengz zingh fu'jueiv yietc zungv dongh hnyouv tengx jienv zoux. Aa Meix mbuo yiem go, aa Lai mbuo yietc zungv yiem go gaax daaih tengx jienv mbuo zoux, yie mbuo nduov a'hneiv camv nyei. Yie mbuo nyei fu'jueiv yaac daaih dorh yie mbuo fu'jueiv, mbuo fu'jueiv dorh yie mbuo fu'jueiv. Ih zanc naaiv yie mbuo daaih mangc nyei juoh mbuo nyei baeqv mbuo hnangv naaic zoux domh mienh. Yiem naaiv yiem nitv fatv, zoux haaix nyungc yaac daaih zuqc mangc ninh mbuo. Ninh mbuo zuqc mangc ninh mbuo gox tengx ninh mbuo, zoux hnyouv miuv zuqc naaic ninh mbuo, ninh mbuo zuqc njaaux. Mbuo domh mienh mv maaih, daaih zorqv ninh mbuo zoux domh mienh hnangv. Laengz zingh ninh mbuo camv nyei, ninh mbuo zoux mbuo zungv liemh maiv daaih tengx. A'hnoi daaih ziangh hnoi nyei mingh saau nyei, liemh duqv tengx yietc dangh ninh mbuo. Ih hnoi ninh mbuo daaih taux naaiv maiv tengx, se daaih daaih mangc ninh mbuo. Laengz zingh gorngv nyei juoh caux nyei baeqv, ninh mbuo daaih yiem naaiv mingh, ninh mbuo zoux nyei sic nyeic zipv. Yiem naaiv mingh zuqc borqv jiex ziepc nzuonx, zuqc mingh ziepc zaangv, zuqc mbienx ninh mbuo. Yiem naaiv mingh ziangh gorngv 3828 fingx nyei baengh ziouv sic oc. Ninh mbuo zuqc mangc ninh mbuo mbienx ninh mbuo, zuqc mangc ninh mbuo gox ninh mbuo. Ninh mbuo daaih mv maaih hnyouv duqv haaix nyungc, haaix nyungc zuqc mangc ninh mbuo tengx. Ninh mbuo fu'jueiv, ninh mbuo nyei gauh hlo deix, haaix nyungc gauh hiuv, daaih mbuo haaix nyungc zuqc mangc ninh mbuo fu'jueiv tengx. Ninh mbuo, yie mbuo nyei gauh mv haih zoux haaix nyungc. Ninh mbuo laengz zingh gorx, ninh mbuo deix fun doic, mbuo zoux haaix nyungc ninh mbuo yaac daaih zuqc tengx. Ninh mbuo domh mienh zoux haaix nyungc ninh mbuo yaac hiuv duqv gorngv zuqc tengx domh mienh zoux haaix nyungc ninh mbuo yaac hiuv. Ninh mbuo wuov deix fun doic, mbuo nyaam doic, mbuo weiv doic, mbuo deix yietc zungv laengz zingh oc. Ninh mbuo Lai Weiv mbuo, Leiz Weiv mbuo, Feix Weiv mbuo deix yietc zungv, Naaiv Nyaam mbuo, Saa Nyaam mbuo, Aa Beix mbuo, Aa Liuz mbuo yietc zungv oc. Laengz zingh mbuo caux jienv Aa Meix guaax fun, Aa Siqv wuov, Aa Meix mbuo yietc guaax fun yietc zungv gorngv hingh aqv. Laengz zingh mbuo yietc zungv daaih njoih ong mbuo gux mbuo. Nziex gux mbuo yaac laengz zingh oc. Yietc zungv laengz zingh mbuo a'hneiv camv gorx oc. Mbuo naaiv gorngv se gorngv nzengc njiec ga'naaiv, laengz zingh mbuo muoz-doic wuov cing-jaa doic yaac zeiz, muoz-doic youz doic haaix dauh yaac zeiz, yiem go yiem fatv haaix dauh mbuox taux haaix dauh yaac zuqc daaih tengx daaih houc ninh mbuo, laengz zingh mbuo yietc zungv oc. Daaih yaac mv kungx daaih, daaih mingh gorngv gorx-jiem daaih nyaanh jaax jouh daaih, daaih tengx ninh mbuo, yie mbuo laengz zingh mbuo camv nyei oc. Ninh mbuo yietc zungv muoz-doic yietc zungv, ninh mbuo mv haih gorngv, gorngv nzengc mbuo naaiv aqv. Mbuo yietc zungv muoz-doic fu'jueiv guaax fun sieqv laangh dorn-jueiv tengx mbuo, mbuo zoux sic nyiemc daaih. Ih zanc weic mbuo i hnamv caux duqv deic-bung mienh njiec oc. Mbuo yietc zungv yie muoz-doic, yie gauh zoux mv maaih haaix nyungc hnangv, mbuo muoz-doic yietc zungv dauh caux duqv deic-bung mienh njiec nzengc. Yie naaic yie gueix yie sou hnangv mbuo gaengh, ih zanc mbuo gaengh deix nyei dauh kuv mienh caux duqv deic-bung mienh njiec oc. Yie mv haih gorngv camv nyei, yie gorngv waac naaiv qiex zingx. Hello, mienh muoz-doic aac, yie nduov faaux naaiv gorngv joux waac nyei cing-jaa mbuo buang ninh mbuo hngongx gorngv mv nangc nanv nyungc ga'naaiv haiz ga'nziex gau lorqc. Nduov laengz zingh nyei cing-jaa mbuo, nduov mbuox yie mbuo daaih baac daaih maiv haih tengx ninh mbuo zoux haaix nyungc. Ninh nyei fu'jueiv mbuo yietc zungv mbenc norm se nyietc, ninh mbuo haih hnamv gorx domh mienh mbenc norm se nyietc bun ninh mbuo domh mienh. Nduov dorn sieqv mbuangz mbuo yietc zungv zoux laengz zingh ninh mbuo mbuox jienv mbuo yietc zungv daaih mienh camv nyei houc ninh mbuo nyei cing-jaa nyei se nyietc. Nduov cing-jaa sou nyei se nyietc, yie mbuo yaac nduov maaih deix jauv daaih maiv haih mingh. Nduov hnamv jiex yietc deix zanc naaiv cing-jaa cengx nyei se nyietc, yie mbuo yaac yietc zungv daaih naaiv nyei. Nduov a'hneiv gau bun ninh zoux liuz se nyietc bun ninh maiv maaih zei maiv maaih naanc bun ninh nduov ziangh duqv lauh lauh nyei mbienx gu'nguaaz-fun gu'nguaaz-faqv mbuo yiem lungh ndiev. Nduov cing-jaa sou mbuo yietc zungv haaix nyungc yaac fu'jueiv gorngv caux mbuo zoux cing-jaa fu'jueiv hngongx gau, haaix nyungc yaac maiv hiuv, haaix nyungc yaac daaih mangc mbuo tengx, haaix nyungc daaih korv naaic mbuo, haaix nyungc yaac maiv hiuv. Yietc deix yie mbuo ganh yaac hngongx nyei daaih mangc mbuo hnangv. Cing-jaa mbuo i hmuangv mbuo zoux liuz se nyietc bun mbuo ziangh lauh lauh nyei. Gu'nguaaz yaac maaih camv, dorn-jueiv fun-faqv yaac maaih camv, oix zuqc mbienx fun-faqv yiem naaiv lungh ndiev lauh lauh nyei oc. Zoux liuz bun mbuo yaac maiv zei maiv naanc aqv. Gorqv-mienh yaac dorh jienv haaix guaang yietc zungv daaih, nduov, tengx mbuo nziem mbuo, bun mbuo longc henv nyei, ziangh lauh lauh nyei mbienx fu'jueiv fun-faqv yiem naaiv lungh ndiev maiv zei maiv naanc aqv. Gorngv deix hnangv nor maiv haih gorngv nyungc ga'naaiv naaiv daaih maiv nangc nanv jiex. Liuz aengx gorngv i joux, aa Meix mbuo, aa Lai mbuo, aa Naix mbuo, aa Saan mbuo zanc mbuo yietc zungv, mbuo ih zanc nduov maaih hnyouv tengx domh mienh mbenc jienv ndongc naaiv nqa'haav hingv fu'jueiv mbuo, fu'jueiv haaix dauh yaac daaih hnangv mbuo zoux bun domh mienh nor, nduov yietc zungv fu'jueiv yaac daaih mienh gorngv yietc zoic ziqc nduov zuotc yietc doic. Mbuo maaih hnyouv tengx domh mienh nqa'haav hingv mbuo fu'jueiv yaac daaih hnangv mbuo nor tengx jienv mbuo mingh oc, nduov. Laengz zingh mbuo muoz-doic camv. Ok, mbuo, yie mbuo yietc zungv a'nziaauc doic, muoz-doic, youz doic, daaih tengx joux nyaam heuc ndoh suiv, ndoh liuz gorngv hauv-guaang yietc zungv bun meih maaih wuonh hoc sin, maaih waeqv hoc maengc. Gorngv naaiv mingh douc bun meih kuh yiem kuh nyanc, zoux hnyouv yaac ziouc zornc zinh maaiz maaic diuc diuc bun meih kuh yiem, bun meih maiv zei maiv naanc. Jiex daaih yie laengz zingh taux meih nyei dorn, meih sieqv mbuo ziex dauh, taux meih mbenc mbuo zoux ih norm birthday naaic, maiv dauh tengx mbuo mbenc naaic, mbenc mv cuotv. Mbuo yietc zungv, meih nyei dorn, meih jueiv, muoz-doic yietc zungv tengx meih mbenc liuz, gorngv mbuo yietc zungv maaih fing maaih sopv, jouh nyaam, kuh yiem kuh nyanc, mbuo yietc zungv kuh yiem kuh nyanc fih hnangv. Laengz zingh. Laengz zingh dauh gorx oc. Mbuo maaih buonc bun dangh ninh oc. Laengz zingh camv jiex. Jiex mingh naaiv yie oix tov, meih mbuo maaih yuonh deix maaih nitv deix doic. Nitv deix doic aqv, nitv deix, nitv deix. Maaih ziangh hoc longx nyei fu'jueiv, dorn-jueiv, dorn sieqv, muangx weiv zungv ninh mbuo longx hnyouv. Gu'nguaaz-fun yietc zungv dauh dauh yaac mv gorngv mbuox, ninh mbuo laav daaih gorngv hnangv, dauh dauh ninh mbuo longx hnyouv zoux duqv mbetv deix mbuo. Laengz zingh mbuo fu'jueiv zoux zuqc yaac dingh jiex, zoux i nzunc buo nzunc naaiv, yie mbuo yaac laengz zingh mbuo fu'jueiv camv. Ih zanc mbuo tongx nimc yie mbuo domh mienh, nqa'haav hingv mbuo nyei fu'jueiv yaac tongx nimc bun mbuo, mienh gorngv yietc doic nzipc yietc doic. Nyaanh naaic mbuo longc mbu'ziex, nqa'haav hingv bun mbuo aengx duqv gauh camv jiex, zornc haaix nyungc yaac ziouc, zoux haaix nyungc yaac bun mbuo, nduov wuov, cing gitv nyei baengh orn, nduov wuov, haaix nyungc yaac diuc diuc hengx wangc, yie yaac maiv haih gorngv camv. Jiex daaih laengz zingh taux mienh muoz doic cien-ceqv, yiem go yiem fatv yaac zuqc daaih houc yie, tengx qaqv yie ndorm zinh nziouv hmuangx maaih haaix nyungc yaac zuqc tengx, zoux norm birthday yaac hoic muoz-doic cien-ceqv tengx gorx yie, yie yaac maiv haih la'kuqv mbuo muoz-doic nyei zingh nyeic. Nduov wuov, laengz zingh camv jiex, maiv haaix nyungc winh mbuo, kungx joux baeqc waac laengz zingh mbuo hnangv. Yaac maiv haih gorngv haaix nyungc camv, se gorngv i joux gorngv laengz zingh hnangv. Daaih nyei yaac yiem go daaih, se daaih taux hiaang nzuonx taux ov, mv maaih haaix nyungc oc. Yiem fatv nyei yaac fih hnangv longx. Daaih gorngv nzengc mbuo naaiv daaih mv haih gorngv haaix nyungc, yaac mv gorngv jiex. Naaiv mv haih gorngv. Daaih zungv nduov wuov dorngh gux, nanv jienv jiex zuqc naaiv ngaamv bieqc nyanc waac naaiv, nduov wuov, laengz zingh mbuo fu'jueiv lorqc, nduov wuov, dorn sieqv gu'nguaaz-fun, naaiv mbuo zorqv ziangh hoc gorngv camv daaih, gorngv jienv mbuo mbuox mingh, mbuo yaac maaih gorngv daaih jauv ndaauv. Mbuo lapv zunv daaih gorngv duqv laengz zingh mbuo hnangv lorqc. Mbuo naaic nduov wuov maaih hnyouv gorngv wuov hiuv duqv domh mienh dorh mbuo hlo daaih, mbuo oix winh en dapc siec mbuo domh mienh. Liuz yie mbuo yaac duqv siouc daaih, duqv hiuv daaih. Yie naaiv mingh aqv, mbuo longc nyaanh camv nyei lorqc, daaih hiuv duqv ziangh naaiv zoux mv diuc jauv zoux taux naaiv daaih longc nyaanh camv nyei. longc yietc ndorm setv dinh hnoi nzuonx ziex cin ziex waanc ndorm daaih bun mbuo. Yie naaiv mingh ndau wuov bun mbuo, ndau wuov gu'nguaaz dorn sieqv yaac tongx nimc mbuo, hnangv mbuo tongx nimc yie nor. Yiem yie gorngv yietc joux ninh mbuo daaih ei jienv daaih hnangv nor mingh douc. Liuz mbuo, yie mbuo duqv siouc liuz aqv, gorngv hnangv nor gorngv camv mbuo yaac mv haih gorngv. Gorngv daaih zunv zunv daaih mbuo yaac mv duqv gorngv yie mv hnamv mbuo gorngv, mv gorngv meih mbuo, mbuo yaac mv duqv hnamv taux nyungc ndau wuov daaih yietc zungv fih hnangv fih hnangv. Jiex mingh laengz taux laengz zingh jiex mbuo naaiv juangc laangz mienh, weic juangc biauv mienh zoux deix haaix nyungc yaac heuc taux mv jiex eix gorngv maaih gong jiem gong nyaah gong yaac zuqc guangc jienv daaih tengx yie mbenc mv norm yinh daaih cingx daaih zoux duqv cuotv daaih. Yie maiv haaix nyungc gorngv wuov dapc zienx daaih gengh kungx jouh baeqc waac hnangv cuotv daaih jienv hnyouv. Nqa'haav hingv mbuo fu'jueiv buatc haaix dauh tengx jiex mbuo yaac, yie winh mv jiex mbuo yaac zuqc tengx jienv winh. Mbuo yie tengx mv taux mbuo yaac zuqc tengx jienv tengx, div deix mingh deix, tengx mv nzengc mbuo yaac zuqc tengx deix. Jiex mingh aengx cing-jaa doic yiem go nyei, guangc jienv ziangh hoc haiz tin henv deix mv kungx, yaac gorngv mbuo cing-jaa doic hnangv zanc wuov cing-jaa ziuh gorngv nor, mbuo gorngv zoux cing-jaa doic mv baac hnangv yie zoux ndau wuov gauh gox nor daaih zoux gorx zoux youz, mbuo naaiv cing-jaa doic daaih hnangv nor, zoux gorx zoux youz, zoux nyaam, zoux juoh yaac deix daaih hnangv nor. Daaih duqv laengz zingh haic mbuo gorngv wuov cing-jaa doic daaih bueix jienv naaiv daaih tengx jienv yie zoux ceix mbenc cuotv. Daaih duqv taux deix yaac daaih, daaih mv taux deix yaac mv benx haaix nyungc. Mbuo maaih jauv hnyouv daaih haaix dauh yaac mv zuqc nzunc gorngv haih mingh duqv taux. Hnangv naaiv juangc laangz nor mv baac yie mbuo maaih deix naaic heuc yie mbuo ganh mv kungx nor yie mbuo yaac daaih mv haih ndau wuov mingh mv taux. Mv baac se daaih hnangv nor yietc nzunc mv taux se daaih yietc nzunc taux, daaih gorngv jienv hnangv nor. Aengx jiex mingh aengx gorngv taux ndau wuov mbuo yietc zuangx kaeqv mienh maaih deix yiem go muoz-doic. Yie mbuo naaiv ih zanc naaiv weih hnamv muoz-doic nyei lorqc, mv nyei naaic mv nangc zien, mv baac daaih tim bieqc wuov, yie wuov deix youz doic wuov Portland nyei, maengx nor haaix mienh deix naaic ninh mbuo naetv daaih hnangv, mv baac ninh mbuo weih hnamv yie nyei, mbuox taux ninh mbuo daaih guangc jienv gong daaih caux yie nziaauc. Yie duqv laengz zingh oc, laengz zingh mbuo camv nyei muoz-doic. Mbuo lunx haaix daaih, dorh zuqc mbuo zoux yie mingh mv taux mbuo yaac mv duqv dangx hnyouv. Yie mv haih mingh mv baac yie maaih fu'jueiv nor, yie mbuox fu'jueiv haih dorh zuqc yie haih mingh nyei. Ih zanc naaiv gox daaih ndorm zinh nziouv muonz luv yaac mv haih niouv, mbuo yaac mv duqv hnamv hnangv nor. Caux cing-jaa doic mv baac mbuo haih daaih caux yie nziaauc, yie mv maaih fu'jueiv dorh yie daaih mv haih niouv luv. Nor se laengz zingh jiex gorngv nzengc mbuo naaiv liuz aengx Ziouv yaac yiem go nyei. Ziux wuov nor zungv nyaiv mv gorngv mbuox mienh camv lorqc. Naaic yie yiem go nyei nyanc nduqc donx hnaangx hnangv, yie zungv mv oix mbuox ninh. Nor zien nor mbuo zoux zuqc mbuox tong aqv. Mv baac ninh taux naaiv ninh zaqc nyei, ninh hnamv nyei muoz-doic nyei, ninh ziouc caux naaiv daaih caux yie nziaauc. Liuz gorngv laengz zingh wuov mbuo yietc zungv naaiv juangc laangz naaiv caux yietc zungv daaih nyei mienh naaic, ndau wuov laengz zingh hnangv oc. Kungx laengz zingh daaih jangx jienv wuov hnangv, yaac mv buatc gorngv meih gengh haih ndongc haaix tengx duqv yie, yie tengx duqv meih. Yie nor daaih maiv tengx mienh, mienh tengx yie camv. Jiex mingh gorngv yietc zuangx nyei waac nzengc njiec mbuo naaiv. Jiex mingh aqv, gorngv deix naaiv yie mbuo juangc zouv nyei mienh. Ih zanc naaiv, ndau wuov maaih yie dauh youz, yie mbuo zinh ndaangc mienh zoqc gau, ih zanc yie mbuo hiaangx aqv, bun daaih laaix zuqc ndau wuov ninh nyei nor daaih, ndau wuov jiex duqv hnoi caux duqv mienh camv njiec nyei ga'naanh deix yaac butv baengc daaih zoux mv duqv liuz, mv baac yie mbuo daaih meih tengx yie tengx meih taux ih zanc ninh tengx yie gauh camv lorqc. Ndorm zinh nziouv hmuangx mienv nyei jauv ninh mbuo tengx, ninh mbuo yie mbuo tengx gauh zoqc. Aeqv, jiex mingh aeqv, mbuox taux mbuo fu'jueiv oc, muangx longx. A'kaeqv mbuo, mbuo mv deix a'naaic mbuo, saan mbuo, zanc mbuo, mbuo muangx jienv. Mbuo yiem naaiv ndau wuov ih zanc mbuo muoz-doic maaih camv dauh aqv. Muoz-doic mv duqv guangc muoz-doic. Ndau wuov haaix dauh haih aqv, zuqc mbuox haaix dauh. Ih zanc mangc wuov, meih zanc youz, yie hngongx, maiv hiuv haaix nyungc ninh haih, ninh daaih zuqc tengx. Mbuo yiem naaiv mingh mv baac yie mbuo gox mv zeiz gorngv yietc liuz hnangv nor yiem duqv caux mbuo. Nqa'haav hingv mbuo mv baac zuqc gauh wuov muoz-doic mv duqv guangc muoz-doic. Zaaix deix mbiaauc deix yaac muoz-doic zuqc tengx muoz-doic. Haih horpc tengx qaqv mbuo tengx qaqv, mv baac zinh nyaanh mbuo dorh qaqv daaih tengx. Liuz ca'maanv duqv guangc muoz-doic mbuo mingh bueix jienv hnamv mbuo. Nqa'haav hingv nor mv maaih mienh gox mienh gorngv joux waac mbuox mbuo, ndau wuov mbuo zuqc ei jienv naaiv hnamv jienv mingh. Liuz se daaih gorngv mbuo muoz-doic cien-ceqv naaiv daaih nor, yiem jienv naaiv daaih mangc ninh mbuo nziex doic mbuo, mbuo maiv haaix nyungc daaih zuqc mangc ninh mbuo muoz-doic fu'jueiv gu'nguaaz-fun deix daaih tengx. Longx aqv, tengx liuz yie mbuo, ndau wuov yie mbuo longx, mbuo yaac yietc zungv longx. Mbuo yietc zungv daaih tengx yie, daaih caux yie nziaauc, daaih mangc ninh mbuo sieqv, daaih tengx ninh mbuo sieqv dorn heuc wuonh. Mbuo longc cuotv yietc ndorn dih hnoi nzuonx ziex cin ziepc waac ndorn daaih bun mbuo, bun mbuo maaiz lengc yaac zuqc, ndouv zinh yaac zuqc, domh hueix. Naaiv yaac mv haih gorngv nyungc camv, zorqv ziangh hoc camv, haih gorngv mbuo njiec ga'naaiv. Lungh ndorm eix nauz eix miangh mbuo, mbuo daaih zoux zoux mbi nyaam. Mbuo gorngv zoux miangh doic mv baac zoux mbi nyaam daaih lungh ndorm daaih heuc nyaam naaiv corc gauh aqc deix dongh mbuo deix daaih tengx yie jienv yie mbuo mbenc cingx daaih duqv norm yinh wuic daaih hnangv nor yiem naaiv cuotv naaiv daaih. Laengz zingh camv oc, laengz zingh camv jiex mbuo. Bun wuov naaic gorngv wuov naaic fai. Yie, ziex mingh nor yie tov wuov, naaic sieqv dorn oc, naaic nyaam sieqv dorn wuov. Taux jienv zaanc nyaam, taux jienv saan nyaam. Ziex mingh aengx maaih wuov Meix Zou Wuov oc, Meix Zou Wuov yiem Portland wuov, dangh. Ok, dongh deix oc, yietc zungv nzunc aqv, mbuo naaic gorngv ndaangc oc. Ok, naaiv domh gorx wuov, domh gorx dauh mv yiem. Mangc naaiv oc, yietc zungv. Ok, ninh mv maaih fun aqv. Mbuo maaih deix mv mangc naaiv, yietc zungv mangc camera oc. Ndau wuov ih hnoi, wuov ndau nyei maa nyei cuotv seix hnoi, 70 ndau nyei ziepc zaangv, haiz mbuo yietc zungv ndau wuov muoz-doic haiz gapv zunv daaih, ndau wuov benx norm birthday bun ninh. Luoqc, ndau wuov yie mbuo longx hnyouv gau, ndau wuov ninh, ndau wuov yie mbuo i hmuangv yaac ndau wuov hnyouv yaac longx, aengx dorh duqv yie mbuo hlo daaih ndongc naaiv aqv. Yie mbuo daaih haiz laengz zingh ninh mbuo i hmuangv, naaiv gorngv nyungc camv aengx laengz zingh taux mbuo ndau wuov zuangx mienh muoz doic yiem naaiv laangz, ndau wuov gorngv guangc jienv ziangh hoc haih daaih tengx yie mbuo benx cuotv donx hnaangx. Gorngv mv maaih mbuo, yie mbuo haiz benx mv duqv cuotv donx hnaangx. Aengx caux laengz zingh mbuo yiem go yiem fatv nyei mienh muoz doic mbuo daaih caux jienv yie mbuo houc nyei maa nyei ndau wuov norm ndau wuov birthday. Luoqc bun mbuo mv duqv huaang yiem naaiv maaih mangc nziaauc jienv mingh. Naaiv corc ndau wuov muonz hnoi ndaauv nyei orqc. Luoqc laengz zingh taux mbuo, bun mbuo muoz daaih tengx luoqc yie mbuo, mbuo dorh jienv zinh nyaanh haaix daaih tengx yie mbuo, luoqc bun mbuo ndau wuov dinh hnoi aengx zornc duqv gauh camv. Luoqc bun mbuo ndau wuov maaih fing maaih soqv yietc zungv dauh dauh, bun mbuo maaih fing ziux jienv mbuo nzuonx orqc, zoux haaix nyungc ndau wuov bun mbuo ndau longx. Yie hnangv gorngv laengz zingh camv mbuo zuangx mienh muoz. Dangh loz ndau wuov mangc gaax. Yie a'zanc naaic yie dorngx lai wuov dauh baac yie zuqc gorngv deix waac dongh mbuo. Yie tov laengz zingh meih mbuo yiem go yiem fatv, guangc jienv gong, guangc jienv zingh, guangc jienv ziangh hoc daaih hoc nyei maa. Maaih deix naaic yie mbuo hiuv daaih lauh aqv, maaih deix baac kuv jangx hiuv baac hnangv gaax mbuo hiuv duqv yietc seix nor, mbuo zornc laangz naaic weic zuqc mbuo nyei muoz-doic aqv. Yie tov laengz zingh meih mbuo. Yie tov laengz zingh taux Ka'nauz, Ka'miangh, Zanc Youz, Zanc Nziex, Eix Nauz, Eix Miangh, Meix Youz, Meix Nziex, Nyiv Youz, Nyiv Nziex mbuo. Yie mbuo ndorm nziouv maaih nyungc korv taux meih mbuo, meih mbuo zuqc daaih aqv. Laengz zingh. Yie tov laengz zingh Yie mbuo nyei wuov youz Muonh Cen Fuqv wuov, mv duqv ninh, yie mbuo mv duqv daaih naaiv norm deic-bung aqv. Yie tov laengz zingh. Yie tov laengz zingh nyei gorx nyei dorc nyei muoc mbuo. Mbuo zingh nyaanh baac mv maaih, baac mbuo maaih mbuo nyei muoz-doic zoux zingh nyaanh. Yie tov meih mbuo laengz zingh yie, meih mbuo zoux maa gorngv mun nzengc, yie mv zuqc zoux ninh gorngv mun. Haaix zanc naaic gorngv haaix dauh zoux ninh gorngv mun hnangv, yie duqv muangx gaux nzengc aqv. Tov laengz zingh meih mbuo. Yie mv nzunc yie tov laengz zingh nyei maa caux nyei die, yie mbuo nyei paaiv eix caux naaiv eix dongh naaiv aqv. Yie mbuo, yie gorngv buo ziex waac, yie mv gorngv jiex bun meih mbuo. Yie hnamv meih mbuo. Yie hnamv meih mbuo. Ninh mbuo benx cuotv zuiz naaiv gengh sin zinx zinx nyei, lorz mienh zorqv jaiv henv loh. Benx taux maa caux die mv hungh hec benx, ninh mbuo dorh duqv yie mbuo hlo, dorh duqv yie faaux, leih yie mbuo nyei gu'nguaaz bun maiv zuqc dorh yie tov laengz zingh meih mbuo. Haaix zanc gu'nguaaz sin zorm lungh hmuangx zuqc, yiem muonz zuqc mv bueix mv njormh, maiv caux yie mbuo zuqc mv bueix. Yie tov laengz zingh meih mbuo, yie mbuo nyei hnyouv longx naaic laaix meih mbuo nyei hnyouv longx. Yie mangc gingx daaih hnangv meih mbuo nor, mingh taux haaix ndau gorngv taux meih mbuo nyei mbuox, haaix dauh gorngv meih nyei domh mienh naaic hnyouv longx daaih, yie mbuo nyei hnyouv longx laaix meih mbuo nyei hnyouv. Yie tov laengz zingh, yie gorngv duqv nzengc mangc naaiv gorngv duqv oc. Tov laengz zingh meih mbuo, meih mbuo yietc zungv daaih maaih mangc nziaauc, duqv huaang nzuonx caux yie yiem naaiv nziaauc, okay? Nziaauc caux hmuangx mbuo naaiv duqv. Laengz zingh meih mbuo oc, thank you. Maaih saan, maaih saan. Maaih saan gorngv muonz ndem lorqc gorngv. Ndau haiz gorngv waac duqv zuiz oc, hnyouv mbatc ziepc wuov. Yie gorngv ih zanc norm ziangh hoc naaiv gengh ziangh hoc longx haic, laengz zingh haic. Mv biauv die maa, yie zoux ninh mbuo nyei laangh mv baac ninh mbuo se wuov mv mangc faix, yietc zungv zungv daaih gapv zunv doic naaiv. Hnamv ninh mbuo nyei lorqc, domh mienh, yie ganh domh mienh ndortv naaic, zanc maaih lungh bun domh mienh hnangv. Domh nauz mbuo, maaih dauh domh nauz mv yiem mv baac jangx taux ninh nyei domh miangh mbuo yietc zungv, nziex mbuo yietc zungv. Mv ndau, gorngv dorngc se mv ndau Oroville mienh muoz cien-ceqv oc, mbuo dengv bieiv daaih laengz zingh mbuo. Daaih tengx wuov deix yaac laengz zingh mbuo camv nyei. Dorh jienv mbuo jiem gong nyaanh gong daaih tengx, maiv haih daapc ziec mbuo mv jiex. Maiv mbuo nor maaih zinh nyaanh mv baac zoux mv mingh. Laengz zingh mbuo la'ndorm lungh mv njang daaih tengx, lungh muonz tengx, laengz zingh camv jiex. Yie maiv haih gorngv camv lorqc, mv baac mv duqv huaang. Gorngv wuov aengx bun nyei maa caux nyei die bun ninh mbuo naaiv mingh. Hnyangx-jeiv bun ninh taux ziangh taux 100 lengh hnyangx. Baengc la'haaix bun ninh jiex, mv duqv bun ninh maaih baengc haaix nyungc nqaeqv jienv, nyungc nqaeqv jienv. Hnangv yie gorngv naaiv hnyouv mbapc mbapc ziec lo gorngv mingh lorqc, mv baac mbuo mv duqv beqv. Maaih maanc nziaauc jienv, aengx caux gorngv laengz zingh camv jiex. Mv biauv mienh, nduov wuov die maa, aengx caux muoz-doic cien-ceqv oc. Ladies and gentlemen, this is a good opportunity, and I'd like to express my sincere appreciation for the gathering tonight, for the family here. Even though I'm a son-in-law, but I'm extremely appreciative for the opportunity for the community, the elders of the community from far and near, all the people here chipping in to help out. The energy you put in, the commitment you put in, the dedication of time, your energy you put in is extremely appreciated on behalf of the whole family. Do not rush. Please take your time and make yourself at home. Thank you. La'laisi, ninh mbuo gorx yaac gorngv, youz yaac gorngv, jiex mingh, ninh mbuo daaih wuov gorngv nzengc, mv maaih gorngv cuotv aqv. Daaih yie oix laengz zingh taux nyei maa nyei die mbuo, yungz duqv yie mbuo, aengx dorh duqv yie mbuo hlo daaih, laengz caux dorh yie mbuo guaax fun la'haaix, gengh haiz wuov laengz zingh suonv naaiv mbuo. Aengx caux wuov, laengz zingh taux mbuo yietc zungv muoz-doic yiem go yiem fatv wuov mbuo guangc jienv ziangh hoc daaih. Laengz zingh lorqc. Jiex daaih. Yie mv haih gorngv mienh nyei waac, so yie yiem English oc. Gorngv meih mbuox baac, gorngv meih mbuox heuc hnyouv aac. Good afternoon, everyone. Thank you all for being here to celebrate someone who truly means everything to us, my mom. Mom, I've been trying to find the right words for this, and honestly, I don't think they exist. You sacrificed so much to give us the life we have today, so much more than we probably even understand. You carried burdens we didn't see, made choices that weren't easy, and put us first every single time. And through it all, through devastating losses, through grief, through moments that could have broken anyone, you still showed up for us. That kind of strength, that kind of love, it's rare, it's selfish, and it's you. You are incredible, Mom. You are the strongest woman I know and the best mom we could ever ask for. And there's no version of us, of our lives, that would be better from the one we get to call you ours. And the truth is, we can never thank you enough. There would never be enough words or time to repay everything you've done and everything you've endured for our family. But what we can do is carry your love forward. And if we become even half the person you are, we'll know we did something right. We love you more than words will ever be able to express. Happy 75th birthday, Mom. Mangc gaax yietc zungv mbuo all the grandkids oc. Fienx yaac mv maaih bun, mv baac korv-fun hnangv. Maaih deix daaih duqv taux yaac daaih laengz zingh camv jiex, daaih taux yaac laengz zingh. Bun jienv fienx lo haaix daaih bun duqv zipv duqv siouc mi'aqv oc. Mbuo bun jienv zinh nyaanh daaih, dingh hnoi mbuo gorngv mbuo duqv gauh camv jiex, zoux haaix nyungc yaac ziouc maaih fing ziux. Yie mbuo maaih fing, mbuo maaih soqv, dauh dauh longx, dauh dauh cing jitv baengh orn oc. Okay, yie tov heuc grandkid aac. You know that your mom is Mei Zhou. Please come up here, all the grandkids, mbuo fu'jueiv oc. And Nai Zhou, San Zhou, you know your dad, all the grandkids oc. Mbuo haiz hnangv Renee mbuo, I know. All the grandkids, granny, great grandkids. Yeah, scoot down a little bit, Leah. Mbuo maaih deix jangc dorn niuh jienv duqv mbuo sieqv dorn, a'saan mbuo zueiz njiec ga'ndiev mingh nyei. Jangc dorn zueiz njiec ga'ndiev mingh nyei bun wuov, mbuo sieqv dorn souv jienv zeiz nor heuc grandkids zueiz njiec ga'ndiev. All the grandkids, okay? If you know you belong to this family, please come up here. Mbuo nyei, all the grandkids take picture with your grandpa. Okay. Mbuo aamx mi'aqv lorqc, jang gaax mbuo aamx mi'aqv. All the grandkids, okay? Now grandkids with the grandpa and grandma. Yeah, I know a lot. We'll fit in here later. Renee's going to get 'em. All the grandkids, okay? Yeah, all the grandkids. All right, yeah, y'all take those. Oh, I guess. Okay. Surround them are coming. Give them more coming, more coming, come on. Yeah, more coming. Little ones. Lai nyei fu'jueiv. Nyei fu'jueiv. Meih nyei fu'jueiv oc. Mingh mangc gaax ninh zungv nyienz gau, mv haih daaih mv daaih hnangv, yie huaav nyienz jienv. Fu'jueiv naaic mbuo buatc la'bieiv mbuo oix daaih muoqv la'bieiv hnangv. Okay, mbuo just keep eye on the camera, okay? Look at the camera here. Yeah. Okay. All the grandkids. Okay. Mangc naaiv oc, look at this one. Look at this one. One, two, three. One, two, three. Nzengc mi'aqv, mv gaengh hnangv, maaih deix hnangv. Daaih Christine ga'jangv taux. Oh, more coming, more coming. Daaih hnangv nor, ninh mbuo maaih dorn maaih sieqv camv daaih, yietc hnyangx cuotv dauh cuotv dauh daaih hnangv nor, daaih la'lauh buatc cuotv dauh nor, la'lauh cuotv dauh nor oc. Maaih dauh daqc. Maaih dauh daqc yov daaih taux dauh la'mbaih jienv. The short one in front, the short one in front, the tall one in the back. Yeah, like you, tall one, yeah. Maaih dauh. Yeah, stand. Ga'naaiv mbuo deix gu'nguaaz-fun aanx nor, tov wuov cing-jaa, wuov mbuo cing-jaa njiec mbuo, mbuo haaix dauh aanx fangx wuov, zungv haaix dauh aanx fangx daaih taux ninh mbuo i hmuangv aanx duqv lorqc. Mangc naaiv oc. One, two, three. Naaiv mv baac mangc naaiv oc. One, two, three. Ninh mv duqv bieqc wuov TV lorqc, naaiv haih cuotv TV nyei naaiv. One, two, three. Naaiv cuotv TV longx sunv oc. Oc, dangh mbuo mangc Facebook fai TikTok fai oc. TikTok mv cuotv, Facebook. Ok aqv, se mi'aqv, mbuo naaiv nzunc aqv. Cuotv daaih. Mbuo muoz-doic hnangv ninh mbuo gorngv nor hnangv, mbuo maaih zoux ndaauv nyei naaiv mv gaengh laangh, mbuo gaengh huaang nzuonx siepv oc, nziaauc jienv. Mangc liuz nor maiv ziangx aqv. The big one, the real camera lady right there. Yie Portland daaih zuqc nzauv hnangv deix dien oc. Good, okay. Any of you guys wanna say something to your grandma? Okay, okay, let's go. I love you, Tai Tai. Okay, everybody. That's good. Jiex mingh naaiv, ninh fangx naaiv mangc gaax mbuo haaix dauh aanx fangx daaih caux ziouc gorx mbuo i hmuangv aanx maiv lorqc liuz, ndau wuov tov wuov cing-jaa youz beiv heuc nyungc beiv ninh, tov ninh faaux daaih cenv nzung buang dangh ndau wuov ziouc gorx mbuo. Okay, we all done. Ziouc gorx mbuo, mbuo daaih souv jienv naaic duqv, zoux jienv naaic duqv liuz mangc gaax mbuo haaix dauh muoz-doic yietc zungv. Keep on going. Bun ninh mbuo aanx ndaangc, maaih deix aanx ndaangc liuz dangh heuc wuov deix daaih. Da'faanh mbuo muoz-doic haaix dauh wuov, yiem Seattle wuov oc. Ok. Mangc naaiv oc, nzunc aqv. Nzunc wuov zorc ziangx mbuo yaac sutv aqv. One, two, three. Mangc naaiv oc, mangc naaiv oc. Jiex mingh naaiv tov wuov, Jauv-gorx caux jauv-nyaam nyei muoz-doic yiem Seattle wuov oc, yie zungv mv nangc hiuv duqv dorh haaix deix fai. Ok, ziangx naaiv nzunc nor yie tov wuov aac, guei mbuo taux yie mbuo duqv. Ok, mangc norm oc, nyei ziangx nzoih oc. One, two, three. One, two, three. Wuov zanc oc, norm norm cuotv, cuotv TV norm cuotv. TV norm. Mangc oc, norm mangc naaiv oc, zungv norm naaiv cuotv TV oc. One, two, three. One, two, three. Ok, maaih laengz zingh, naaiv gu'nyuoz maaih mangc naaiv. Mv zeiz taux haaix dauh maaih haaix dauh heuc daaih. Ceng wuov aac, mv zeiz taux maiv tengx nor. Taux maiv tengx aqv, ceng doix haaix. Aengx yaac cong, ok, ceng wuov aac, naaiv ceng doix haaix. Naaiv meih ganh daaih aengx fai? Nor gorngv meih mv aengx nor, deix hnoi meih nor gorngv. Liuz njiec aac, liuz zorqv njiec aac, ndau faaux daaih aengx norm fangx naaic, hnangv jang nyei gorx Peter gorngv nor, mv aengx nor nziex deix hnoi ninh mbuo gorngv meih mv daaih nor, mv buatc fangx. Buov aac, meih heuc liuz njiec daaih aengx fangx aac, zoux diqv jienv maiv naaic. Faaux naaiv aengx fangx nor. Meih daaih aengx duqv hnangv ih zanc fu nyei naaiv. Hnangv nor aengx deix aqv. Ok. Mangc naaiv oc, one, two, three. Liuz wuov. Za'gengh heuc mv zuqc ninh mv cuotv baac liuz wuov. Ok. Ziangx hnangv nor, aengx faaux ziangx nor, dangh nyei wuov, biomv dangh kekv ndaangc fai mv gaengh biomv. Wuov, guei yiem cing jai youz ninh cenv, tov cenv wuov, tov ninh cenv diuh nzung buang wuov ndau wuov, dauh wuov, dauh dorc wuov, nyaam. Daux la'jiex loh. One more, yeah. Mbuo, mv zuqc mbuo ganh i hmuangv hnangv ndongc haaix oc. Mbuo ganh i hmuangv hnangv. One, two, three. One, two, three. Se lorqc, mbuo bungx wuonh zoih aac. Liuz wuov aac, faaux jaiv heuc dorngc mingh, faaux daaih faaux. Liuz aac, buang ginv ninh mbuo, Yunh Zou jaa-nziex mbuo, ndau wuov, jaax gouv mbuo i hmuangv maaih fing maaih suqv. Liuz aac, mbuo zuangx mienh cien-ceqv, da'faanh nyei mienh muoz yaac zeiz, yietc zungv gorx-youz daaih go daaih fatv yaac zeiz. Ninh mbuo ba'ziouv maaih fing, mbuo yaac maaih fing. Ninh mbuo ba'ziouv maaih suqv, mbuo yaac maaih suqv. Yiem naaiv mingh hingv ba'ziouv cing-gitv baengh orn, mbuo yietc zungv gorx-youz daaih yaac dauh dauh cing-gitv baengh orn buang gitv longx oc. Liuz naaiv ninh mbuo gorngv heuc yie cenv nzung naaiv yie daaih mv diem daaih, haaix jangx lorz buatc cenv, mv baac se seix mangc gaax, cenv duqv mingh mv mingh yaac mv baeqv oc. Cen cen aqv. Buang gitv mbaeqc ziouv naaiv nyanc aqv. Cuotv seix zipv lauh hnamv nyei loh yuoqc loh nzoih. Tin heuc aqv o, wuonh o. Fun faqv mbe yuoqc nzuonx, wuov nzuonx oc, naaiv sin, sin zaangc oc, hengx oc, cen oc, cen aac, laengz zingh meih zuangx cien aac, yuangx houc Ziouv aac loh, tengx Ziouv loh, naaiv wuonx nzuonx houc oc, sin oc. Buangh gitv meih zuangx aac cien, maaih fingx nyei sou loh, Ziouv loh, nyiemc cingx gitv loh, kaeqv baengh oc, loh. Cien oc, cien aac, buangh gitv meih Ziouv nyanc aac, maaih fingx nyei Ziouv loh, fingx sou loh, nzuonx aac nzoih, yuangx houc oc, sin oc. Japc zaangc meih siouc naaiv nyuonh aac, borqv maanc nyei fuix loh, ndongc aac tin taux loh, siouc dangh oc, saeng oc. Cien oc, maaih naaic laangh aac, sorv yungh buonv sin nyei zaangc loh, maaih naaic fuix loh, maaih naaic taamh yiem yaac maiv oc. Yiem laangh mbuo sorv yungh aac, mingh wuonh nyei nzaangc loh, yangh naaic laangh sorv yungh loh, Ziouv nyanc oc, sin oc. Cien oc, cien aac, laengz zingh weic zuangx cien aac, daaih yuangx nyei houc loh, gorngv za'baengh orn yiem hei oc, fiou daaih yaac maiv taux hiaangx aac, nzuonx taux loh, gorngv zingh maaih aac fingx yiem yangh oc, fiou. Cien oc, cien, ninh daaih aac, suiv tiuv aac, naamh nyouz eix loh, naamh nyouz eix loh, zingh aac, dorng suiv loh, dangh oc. Yangh hmuangv mbuo yie nyaangc aac, daaih naamh nyouz loh, ziangh daaih loh, zeiz zuangx loh, naamh nyouz yaac maaih daaih maanc oc, eix loh. Yie lorz buatc cen naaiv yie mv zeiz juov hnoi mbenc daaih se cen deix naaiv buangh ginv mbuo yietc zungv buangh ginv cing-jaa njiec, Yunh Zou jaa njiec wuov nyei cing-jaa gong mbuo i hmuangv maaih fing maaih sungv nyei longx aqv liuz aqv, buatc mbuo dorn-jueiv fu'jueiv yaac dongh hnyouv, naamh mbuangz dongh hnyouv, sieqv laangh dongh hnyouv, fun-faqv dongh hnyouv, yaac tengx mbuo longx hnyouv. Ih hnoi heuc liuz wuonh buangh ginv cing-jaa gong, maaih wuonh houc sin, maaih mbaeqv houc maengc, maaih laangh sorv yungh, maaih fing nzuonx ziux, maaih sokv nzuonx nzie, wuic nzuonx cin ninh loz-jaav, maanc ninh loz-leic, dauh zong maaih jaav juov ndiev maaih leic, dauh hungh mietc zeiv feix guei baengh orn ndutv zei ndutv naanc. Yiem naaiv mingh hingv kiqv benx yaac hiaang kiqv coi yaac diemh, dauh heng juov waangc wuic nzuonx cing nyei luoqc qaqv, gorngv zueiz lorqc yaac orn, bueix lorqc yaac njormh. Naaiv mingh hingv longx loh, buang gitv jaax-nziex mbuo ziangh, mbuo yietc zungv longx loh, fun-faqv yietc zungv, dorn-jueiv yietc zungv longx oc. Ih hnoi ninh mbuo mbenc 12 zipv, mbuo lorz table daaih an cake dorh jienv daaih hnangv oc, mienh muoz. Mbuo yietc zungv. Okay, all the grandkids again. Mbuo yietc zungv mangc. Mbuo zueiz jienv naaic, ninh mbuo dorh cake duqv mbuo loh. Aiv haic. Yiem go yiem fatv, duqv laengz zingh ih hnoi mbenc mbuo naaiv. Candle, candle. All the kids and grandkids. Mbuo fu'jueiv daaih huaav, huin jienv meih maa mbuo candle an jienv, yietc zuqc biomv mbuo nyei mv baac candle. You wanna sing birthday song to Grandma? All the grandkids around, zorqv jienv haic an jienv. Who volunteer to sing happy birthday song for your grandma? Raise your hand. Yeah, yeah, yeah. Christine. Birthday, birthday. Okay, you guys ready? Let's count to three, sing the birthday song, right? Ready? One, two, three. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Mama. Happy birthday to you. Qaqv, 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 biomv loh wuov. Jouh nyaam mangc gaax meih hnamv haaix nyungc, hnamv longx nyei ninh mangc biomv. Biomv loh, biomv aqv. Mbuo hnamv daaih, mbuo hnamv mbuo nyei grandma biomv loh. Lorz buoz patv deix lorqc. Hey, you grandma. Yeah. Happy birthday bun dauh jouh nyaam oc. Mbuo thank you so much, laengz zingh mbuo muoz fun oc. Ziex dauh nyei laengz zingh mbuo mienh muoz yietc zungv oc. Happy birthday ziangx naaiv loh. Maaih deix aengx an dauh fangx nor. Mbuo ziangx duqv hnangv naaiv, kaeqv zinh liouh jienv naaiv ndaangc. You guys can leave, all the grandkids can leave it done, I think, for now. Nzunc baav haih ziouc gorngv waac dorngc jiex daaih, yie zoux zuiz camv, weic hnamv maiv haih zaih. Wuov zanc yie corc se fai, waac meih hnangv haaix zungv guangc nqoi. Singx haih meih duqv maiv longc, ong-gux zuqc